Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sahab. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, nangliphan congratulations nangpi aphan si nangli. Oh, acha. Mesen bo, nangli. Hai bo. Oh, mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechoki pusi pusi ta keche kebe atum aphan pu the di. Kalang tema. Oh, la, ha, chin keding atum aphan keche kebe atum ke nangpi nangpi pen eh. Kalang. Latum bang non ke. Bisa so ini. Halatum si deciding factor si plangnetlo non ke. La, non ti latum aphan neli bisa so eh. Nangpi nangpi. Kalang la. Ta, neli. Nangli ke dak ke koson lo? Bang atum ito mesen pusi pu eh. Oh, mesen neli karjulong ta nangli eh. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala. Ni cheklem olo. Ni poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphan si nangjok ata. Lapu lo ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli long ta doi, nangli long ta doi. Silent vote ke nangli long do puji. Lapu arko. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chiching ne pinsi longpiji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo la lake chokji kali. Seta abang to ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke penan longji. Neli chinine koson ne. Oh, kali, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan reality alam si nangthan le he. BJP, RSS pu laso alam dokok pu aphansi pathelokpo. La Christian atum ke pipe det tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dora pen na assembly along, hoda, debate dora pen na. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non sura pen na. Oh, kalang lo. Oh, Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum atu. La, chevar. Kathar asang ho jin. La, si klem rapet unji ke ante. Nangli nangchevar te. Ada sita ko, ala, Angtong atum ke neli along si nangcherapdun hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Atum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke latum ke neli along si nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli along si nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pen si chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality lo neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok lo. Chetong nang te dei mo. Oh, to, to, nangli Guwahati ma dak rong si dolo. Yo, Guwahati dam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli ta Guwahati non keparji pu, kadang mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali te nangli hem vangpo. Oi, ta. Sa nangjunpo. Oi, nangjun no. Adap de anta. Adap lo, adap lo vangpo. Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sahab. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, neli, nangliphan congratulations nangpi aphan si nangli. Oh, acha. Mesen bo, nangli. Hai bo. Oh, mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechoki pusi pusi ta keche kebe atum aphan pu the di. Kalang tema. Oh, la, ha, chin keding atum aphan keche kebe atum ke nangpi nangpi pen eh. Kalang. Latum bang non ke. Bisa so ini. Halatum si deciding factor si plangnetlo ke non ke. La, non ti latum aphan neli bisa so eh. Nangpi nangpi. Kalang lo. Ta, neli. Nangli ke dak ke koson lo? Bang atum ito mesen pusi pu eh. Oh, mesen neli karjulong ta nangli eh. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala. Ni cheklem olo. Ni poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphan si nangjok ata. Lapu lo, ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli along ta doi, nangli along ta doi. Silent vote ke nangli along do puji. Lapu arko. Open ke neli nangpupe he. Open le nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chichingne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le nelitum ta assessment korilo, la lake chokji kali. Seta aphrang atum ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke penan longji. Neli chinine, koson ne. Oh, kali, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan reality alam si nangthan le he. BJP RSS pu laso alam dokok pu apotsi pathelokpo. La Christian atum ke pipedet tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dorapet na assembly along, hoda, debate dorapet na. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non dorapet na. Oh, kalang lo. Oh, Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum atu. La, chevar. Kathar asang ho jin. La, si klem rapet unji ke ante. Nangli nangchevar ante. Ada sita si. Ala, Angtong atum ke neli along si nangcherapdun, ala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Atum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke atum ke neli along si nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli along si nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pen si chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality lo neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok lo. Chetong nang te dei mo. Oh, to, to, nangli Guwahati ma dak rong si dolo. Yo, Guwahati dam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli ta Guwahati non kebarji pu, orang mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali te nangli hem vangpo. Oi, to. Sa nangjunpo. Oi, nangjun no. Adap dei anta. Adap lo, adap lo vangpo.